Nii, Andri, ma lähen teisele poole, koputan uksele, sa teen ukse lahti, astun sisse, lihtsalt kaati algus ära, aine. Wahoo! It's a me, Mario, level 1st! Tere! Kallid, level 1 ning... Ka äkki Wildlife Estonia fännid. Oota, Andri, mul oli peas mõte. Nagu võibolla olete juba aru saanud, siis level 1 on tegemas see nädal Nintendo teemalist nädalat. Ja ma mõtlesin, et ma aitan neid väikse videoga ja flexin oma väikse koguga, mis on enamjalt Nintendoga seotud. Kes mind siis ei tea, ma olen, teen ka YouTube'is videosid, mu nime on Wildlife Estonia. Osad teist võibolla teavad mind kui Chaucerina Twitch TV's streamin mänge. Aga täna ei streamin mängega, ei tegele loodusvideodega, vaid oleme tulnud mu magamistuppa, kus ma siis demonstreerin, mida kõike huvitavat ma läbi aastate endale kogunud olen. Siin on igasugused erinevaid asju, et ma ei hakka detailidesse tõenäoliselt laskuma, et siin on mingi Fallouti kiiver ja Pip-Boy Falloutist ja mingi teisi nipet-näpet asju. Täna keskendume Nintendole. Võibolla kunagi vaatame ka muid asju, mis siin riiulis on. Ja mis ma siis teen on see, et ma näitan teile, mis asjaga on tegu. Kuna kõik niguni huvitab, siis ütlen ka umbkaudse hinnakirja, mis asi maksab kui palju. Seepärast, et kõik huvitab ju palju maksab. Osad asjad siit kogust on võibolla üle 10 aasta vanad. Paar asja siit kogust on tegelikult umbkaudselt võibolla 25 aastat vana pikk protsess on olnud. Ma ei hakkagi väga neid ülemise asju ära võtma, et muidu läheb elu mul liiga raskeks. Üks asja, mis mul kogus on Nintendo 64 Pokemon Stadium, mingi 60 eurot. Siin on meil Special Pokemon Edition Nintendo 64 konsool. Hind umbes circa 4 sotti. Nintendo 64 controller veel pakis ilusti. Rainer, aitäh sulle. Mul on Special Pokemon Edition Nintendo Switch Pikachu versioon nii-öelda. Koos Pokeballiga. See on karp on muidugi tühi. Switch ise on õues. Retail value mingi 400 euri. Siin tutikas Special Edition Nintendo Switch Lite Pokemoni versioon siis jälle. Kuna rohkem ei ole tulnud, ma tõenäoliselt ostan kõik versioonid endale kogusse. Avamata, kordagi ei ole avatud seda karpi, täiesti tutikas konsool. See on investeering. Kunagi 10 aasta pärast ma müün selle maha ja siis olen miljonär. Siin taga tegelikult, kui me nüüd asju natuke liigutame, on meil Super Nintendo konsool Street Fighter 2 Edition. Ma ei hakka seda välja kiskumise, et lasta olla. Meil on siin niukene nii-öelda Nintendo Switchi nurk on siin meil. Ja siin on nüüd siis legacy asjad. See Pikachu kuju on sellest ajast saadik, kui ma olin... Kui ma olin väike laps, ma leidsin selle sahtlist kuskilt. Ja ta töötab ikka veel... Patakaid ei ole vahetatud. See on, lasta siin olla, Pikachu. Meil on paar amiibot siin, Jigglypuff ja Pikachu, las nad olla. Nintendo Switchi controller, Pokeball. Keegi Eestis teeb neid. Kui väga suur huvi on kellegil, küsige kommentaarides, ma otsin üles, kes see tegi neid. Siis on Pokemon Sword ja Shield Dual Pack nii-öelda. Ja see on täiesti tuttu uus avamata, ei kavatse kunagi avada, lasta olla. Kogub oma väärtust nii-öelda. Meil on siin Nintendo Switch jälle mäng Octopath Traveler, täiesti uus, tutikas, avamata. Hinnad ka. Super Nintendo läks meelest ära, see on mingi, ma ei mäleta, 250 eurot, 2 sotti, midagi taolist. Pokemon Sword Shield, see läks minust 150 euriga midagi taolist. Sellest võib ka küsida sott 150 umbkaudselt midagi taolist. Ma ei ole praegu hindadega kursis, sellepärast, et see on nüüd aasta aega vana või rohkem isegi, et... Kaks aastat vana isegi võibolla. Jah, kaks aastat vana mänge, et tutikana hoida väärtust tõuseb. Meil on siin hunnik Nintendo Switchi mänge. Need ei hakka üksinde vaatama. Umbkaudselt ühe mängu hind hetkel on 45 euri, osad on odavamad ja nii edasi. Fire Emblem Three Houses Collector's Edition. See on lahti tehtud, mäng on mängitud. Ma ei kujuta ette palju, see maksab 150 euri vähemalt, ma eeldan. 150 plus. Teisi asju ma tavaliselt ei näpi. Ma võtan mängu välja ja teised asjad teevad sisse. Xenoblade Chronicles 2 Collector's Edition.
Edition. Samamoodi võib küsida mingi 100 euri sellest. Siin on Xenoblade Chronicles Definitive Edition. See on lahti tehtud, mäng on välja võetud. Selle hind on umbes 150 eurot praegu, selle Definitive Editionil siis. Mida alla poole lähme seda retromaks, asjad muutuvad nii-öelda. Siin on mu väikene, selle saime ma kuskilt üllatus muna seest Maltalt äkime või oli Tenerife? Ma ei mäleta enam. Tenerifelt? Ei. Malta. Siis on mul Amiibod lahti tehtud, mingisugused Amiibod siin. Need Amiibod üldjuhul lahti tehtult maksavad mingi 10-15 euri tükk enam vähem. Keegi neid taga ei aja väga üldjuhul. Tõstan nad ruttu eest ära. Aga näiteks kui me võtame selle Amiibo, mis on siis Rosalina nii-öelda, see on Jaapani versioon, import. See vahepeal maksis 70 euri, et see oli nagu limiteeritud värk. Ma ei kujuta ette, palju ta praegu maksab, aga kunagi oli 70, sellepärast ma ei ole ka lahti teinud seda karpi. Mul on siin niisugune huvitav special versioon. Tehti nii-öelda siis ainult USA turule ja Atluse poolt nii-öelda Atluse mängud. Ma mäleta peast, mis need Atlus kõik mängud olid, aga tehti niisuguseid imelik launch edition backe. Ja siin on Radiant Historia. Ma küll Radiant Historiat ennast ei ole mänginud, aga ma sõin selle hea hinnaga, nii et ma võtsin ära selle. Last olla. Siin on meil Kid Icarus 50 euri. See on mingi, ma ei mäletagi, ka mingi 50 euriga sain, aga ma arvan, et tal hind tõuseb kunagi. Enamus mängud siin, kui sa vaatad Nintendo DS-i mänge, siin on päris hea kogus neid siin taga ka, need on umbes, üldjuhul on need mingi 25 eurit tükk, aga on erandeid. Siin on üks hea näide mul kohe olemas siin üleval. Esiteks ma tahan öelda, et karp on musta värvi, teised karpid on valget värvi, musta värvi. Karp tähendab üldjuhul seda, et see on tehtud USA turule ja see on selle väärtus ei ole 25 eurot, või selle mängu väärtus on 70 eurot. Seda tehti suhteliselt vähe, üleüldse tehti hästi vähe seda mängu. Mul on kõik Dragon Questid, see peaks olema 4, 5, 6, 7, 8, 9. Et Dragon Questid, Pokemonid on toodud siit. Need on lapsepõlvest, need Pokemonid kõik siin on lapsepõlvest mul. Dragon Quest, see on ka lapsepõlvest, kohe näha, et kollasem, siis see on lapsepõlvest, vaata. Et siin on hästi palju mängu ja lapsepõlves, ma kasvasin nendega, kasvasin ma ülesse. Siin on mingid Fire Emblemid asjad, neid ei ole jõudnud veel mängida. Nii, ma panen Amiibo siit tagasi natukena. Nii, siin on kaks tükki. Nii, Rosalina ka. Nii, mis meil siin veel on? Nii, võtame niisugused natuke poolsuvalised asjad jalust ära, enne kui huvitavamate asjade juurde lähme. See Amiibo on ka Nintendo oma tegelikult, Dark Soulsi Solar of Astora. Meil on Gamecube controller, meil on NES mini controller, meil on siin paar retro mängu, mis see siis on Super Nintendole originaalkarbi sees. Ja see on ka Super Nintendole originaalkarbi sees. Mul on siin Nintendo Switchi controller, Wii U Pro controller. Siin all ei ole midagi väga. Mul on siin veel mõned suletud Amiibod, Splatooni omad. Üldjuhul mul ei meeldi asju avada, sellepärast, et kui ma ei ava neid, siis nad koguvad väärtust. See on ainuke põhjus. Vahepeal McDonald's sai mingi Pokemoni mängu asju. Ma lihtsalt ostsin neid laste eineid, et kunagi hakkab väärtust koguma äkki see jama, ma ei tea. Mul on siin kõik erinevad sees. Las nad olla, äkki kunagi maksab palju raha. Suletud pakke ja nii edasi. Vajame tagasi ilusti. Üks huvitavamatest riiulitest on tõenäoliselt see riiul siin. Ja selle pärast, miks ta on huvitav, on see, et mitme erineva asja pärast. Aga alustame siin põhi asjast, mis me näeme. On erinevad värvi Yoshi ja Amiibod. Need on kõik vist mingi tegelikult läheb suht krõbeda hinnaga, aga ma olen näinud 25 euri tükk või midagi taolist, aga võib ka rohkem küsida, need on niisugused huvitavad, need Yarn Yoshid nii-öelda. Siis on meil Splatooni nii-öelda kombo Amiibod, nende hindesi ma ei tea tegelikult, see on mingi 50 äkki võibolla rohkem isegi. Need olid haruldasemad, ma mäletan, kui see kombo pakk. Kindlasti huvitab inimesi nende hinnad ka, aga ma ei oska nende hindes öelda. Ma eeldan, et need ei olnud nii populaarsed mängud, võibolla 5-10 euri tükk äkki või midagi.
heal juhul. Mina kasvasin üles Nintendo käsikonsoolidega, aga nüüd on nagu nigel see, ma oma Gameboy kolori müüsin maha. Originaal Gameboyd mul ei ole. Kui keegi tahab müüa mulle, kirjutage alla, võtan ühendust teiega. Ma ostan su Gameboy ära vaata. Aga siin vanemuse järjekorras, nii öelda siis, okei, okay, on mingil määral on konsoolid vanemuse järjekorras. Paneme selle käest ära ruttu. See on Nintendo Labo, nii-öelda virtuaalreaalsuse brillid. Ma ei ole neid kasutanud. Nii, aga vanemuse poolest, mis me saame võtta, on mul kõige vanem asi on see käsikonsoolides. Siis on see Game Boy Advance, niukane originaal pakis, kõik õiget värvi, kõik jutud. Originaal karbiga, ma ei tea palju, ta väärtus on tõusnud, mingi 70 euri äkki või. Ma eBayst astin osta endale katkist Game Boy Advance ja see maksis mingi 50 euri läks katkine, nii et what the fuck, ja ilma karbita. Ma nüüd võtan siit lahti selle ja näitan teile, demonstreerin, sellepärast, et see on põhimõtteliselt sama konsool, Game Boy Advance, aga see on Special Edition, nii-öelda tehtud nii-öelda custom made minu jaoks. See maksis sama palju kui tavaline Nintendo Switch umbes. Nii, see on Game Boy Advance. Siis pärast Game Boy Advance tuli niukene käsikonsool nagu Game Boy Advance SP. Täiesti töökorras kõik. See nüüd on minu originaal, minu lapsepõlvest konsool alles mul. Pärast Advance SP tuli Nintendo DS. Ka, aga see ei ole nüüd minu oma, selle ma sain kuskilt järel turul, kus on power nupp, ma ei ole seda tee, aha, lihtsalt demonstreerin, et kõik töötavad, nii, pärast Nintendo DS-i tuli Nintendo DSi, see on mu lapsepõlve oma, see DSi, kõik töötab ilusti töökorras, väga hea, nii, pärast DSi-t tuli 3DS, nii-öelda, väga, väga imelikud, nimetused on Nintendo mõelnud, aga jah, niukene suurem, see on originaal karbis, selle ma sain Tarmolt, aitäh sulle Tarmo. See, mis ma näitasin teile, see on 3DS XL. Enne 3DS XL-i tuli Nintendo 3DS, nii-öelda siis, niukasi. Ja see on nüüd minu originaal konsool, mis mul on lapsepõlvest alles, Nintendo 3DS. Ja siis pärast tuli 3DS XL. Jumal tänatud, et nad tegid väiksema karbi. See on ridiculous. Nintendo Wii, enamus inimesed ikka teavad seda konsooli. Ja siin on need Nintendo mini konsoolid, Super Nintendo ja tavaline Nintendo Entertainment System. Ja siit riiulilt tegelikult kõige huvitavam seksioon on see torn siin. Aga ma jätan ta viimaseks. Ma tõstan selle eemale ja näitan teile, mis siin taga on. Mingid nipet-näpet valim, nii-öelda Nintendo mängudes nagu populaarsemad asjad, huvitavamad asjad, et siin on näiteks mul Super Mario 64, Nintendo 64-le siis originaal karbis, ootab mängimist, kogumist, Donkey Kong Country 2, originaal karbis, rohkem mul nagu väga ei olegi SNESi ja N64 mänge. Siis on niisama assorti erinevatest kallimatest Nintendo mängudest nii-öelda või mis on nagu populaarsemad. Pandora's Tower seda tehti vähe lihtsalt. Siin on mingi Super Smash on hästi populaarne, Super Mario 3D World, Xenoblade Chronicles ja siis on Gamecube mängud, mingid populaarsemad Gamecube mängud, Pokemon Colosseum, mis iganes Super Smash Bros. Mario Party, Super Mario Sunshine, kõigi poolt armastatud Gamecube mäng. Ja nüüd oleks vaja selle torniga tegeleda. Ja see torn on nüüd mul enam-vähem niimoodi üles ehitatud, et ta on enam-vähem õiget pidi. Selle ma sain nüüd kunagi ammu ühelt sõbralt tasuta. Oi. Ja minu arust selle ma sain talt ka tasuta. See on Tony Hawk's Downhill Jam. Jälle ma unustasin hindadest rääkida vahepeal. Aga siin ei ole midagi huvitavat kallist olnud. Game Boy Advance rääkisin Metallic Blue 3DS. See maksab mingi 70 euri ainult. Noh, need minikonsoolid liiguvad 80 euriga. See 3DS on ka mingi 70, mis iganes. See Game Boy Advance maksab kaks sotti. Noh, ma ütlesin, Nintendo Switchi hinnaklassis enam vähem. Nintendo Wii on odav 50 eurot. Siin ei ole midagi huvitavat olnud. See ei oma ka mingit väärtust, see mäng. See ei oma väga väärtust. Gamecube mängud osad on 50 eurot on näiteks Super Mario Sunshine, mingid teised asjad. Super Mario 64, Donkey Kong Country 2 on ka mõlemad 50 eurot tükk, nii et umbkaudne hinnakirja on teil olemas. Nii, aga siin on jah,
Need mängud kõik siis on Game Boy Advance mängud, üks mu lemmik konsoolidest, biokonsoolidest see Game Boy Advance. Siin on mul Kiles Ygdra Union tutikas mäng Game Boy Advance. Ma ei kujuta, et palju see maksab. See ei ole kallis, see on mingi 60 eurot äkki suletuna. Ta ei olnud mingi mega pop mäng kahjuks. Mario Luigi Superstar Saga 50 eurot. Advance Wars üks pari. Need põhimõtteliselt kõik mängud, mis siin on, on nagu kõige paremad mängud, mis loodi Game Boy Advanceile. Fire Emblem. See on lihtsalt mul lapsepõlve Dragon Ball Z. Seda ma mängisin väikse lapsena. Väga hea mäng. Final Fantasy ja nii edasi. Siin on huvitavam asi näiteks Pokemon Emerald. See maksab rohkem. Selle turuväärtus on 100 eurot umbes. Seepärast, et seda tehti suht vähe seda Pokemon Emeraldi. Ülend asjad on enam-vähem 50 euro ringis. Golden Sun 1 ja 2 on mul siin. Need on ka populaarsemad mängud natukene. Sword of Mana. Selle ma sain just hiljuti ossin 30 euriga. Siis mul on siin niukene mini laegas nii-öelda. Ja siin mini laeka sees on siis mingi nipet-näpet niuksed imelikud asjad, mis ei sobi kuskile mujale. Mul on mingid kaitsepakid ja nii edasi. Need tutikas 3DS adapter, millega ma ei tea mitte midagi. Ja siis on mul siin hunnik Game Boy ja Game Boy Advance mänge nagu. Need mängud, kõik mängud, mis siin on, need Game Boy Advance mängud, need on mul lapsepõllest alles. Minu originaal kollektsioon. Ja siin huvitavamad asjad, kohe on õigelt värvi, mul juba siin pihus paistavad, on rohkem maksavad ja on... See Pokemon Yellow lihtsalt kassett on mingi 50-ga liigub. Need on ka kallimad, niuksed Crystal ja Gold ja... Kuskil on mul, aha, näed, siin sees on mul tegelikult veel Pokemon Ruby ja Sapphire, need on nagu dual versioon. Need on kõik lapsepõlvest mul alles. Et ülimalt õnnelik, et ma ei visanud neid asju ära. Siin on mul veel üks laegas. Vaatame siia laeka sisse ka. Ja me nüüd hakkame huvitavamata asjade juurde jõudma nii-öelda siis... Niivõrd, kuivõrd. See laegas on Borderlands 3 Collector's Edition. Eelmine laegas oli Borderlands 2 Collector's Edition. Nii. Ja siin sees mul on niuksed, ka nipet-näpet, niuksed limited asjad, promo asjad näiteks. Pokemon Sword Shieldi promo mingi kuju. Mul on siin Steelbookid, Pokemon Sword Shield, Luigi's Mansion, Nintendo asjad kõik, Super Smash Bros. Need ei ole Nintendo omad. Siin on, aitäh Jan, Xenoblade'i nii-öelda võtmehoidjad. Hakkame nüüd huvitavamata asjade juurde jõudma enam-vähem. See on ka, noh, põhimõtteliselt Nintendoga seotud, aga Sauna Lina, The Legend of Zelda oma ametlik merchandise nii-öelda. See on ka tänu Jannile olen saanud selle põhimõtteliselt endale. Siin on nii-öelda ekraani puhastamiseks Zelda teemalised nii-öelda need lapid. Zelda on siis üks mu lemmikutest videomängudest. Siin on siis Zelda Sauna Lina, need lapid on ju. Oi. Selle võiks siia sisse tagasi panna. Siin on need Zelda lapid ja Sauna Lina. Siin on mul täissuuruses poster. See on tegelikult üks mu lemmik asju. Toa sisustuseks Zelda poster. Siin on ka mingid Pokemoni omad, aga noh, need on ka vägevad muidugi, aga see Zelda on nagu põhiline. Me jõuame minu nii-öelda The Legend of Zelda kollektsiooni juurde. Kui sa vaatad seda videot ja sinu arust on sul suurem või kallim või mis iganes Zelda kollektsioon, siis palun ütle mulle seda. Võta muga ühendust ja näita mulle oma kollektsiooni, mind huvitab. Kui mõnel videovaatajal on müüja, Zelda teemalisi asju. Võtke ühendust minuga, ma ostan ära need. Kõige suurem kogu eksklusiivselt on mul Legend of Zeldal ja Legend of Zeldal on siis, kogu algab nendest lappidest, seal on ju see suur reklaamposter ja siis jõuame siia. See on mul mingid asjad, mida ma ei ole kunagi kasutanud, on näiteks see Legend of Zelda mingi manga, seal ma ei ole lugenud neid, ma leidsin mingi puldi, ostsin selle puldi. Siin on lingi kuju. Pole kunagi avatud see lingi kuju. Siin on 3DS hoidja. Kunagi lapsest kasutasin seda. Siin on üks tõsine raamat. Legend of Zelda raamat. Siin on Creating a Champion. See on põhimõtteliselt artbook nii-öelda. Ja üks huvitavamatest riiulitest on see siis.
Esiteks ma tahan öelda seda, et ma kunagi, kui haksin Zelda amiibosid koguma, siis ma ossin kõik amiibod ja mõtlesin, et kuule, ma teen lahti need, et vahet ei ole. Ma teen lahti, et ma nii kui nii tahan kasutada. Ja siis ma ossin need ära, juba jõudsin mingisse kaugus, siis mõtlesin, ei, et see ei ole ikka õige, et neid lahtiseid amiibosid nii-öelda koguda. Ja siis ma hakkasin kinniseid amiibosid koguma. Et kui te arvasite, et mul on Legend of Zelda ainult siin, ei. Mul on terve see riiul pühendatud Legend of Zeldale. Ei, ma ei ole peast soe. Ja siin on siis nii-öelda kõik Legend of Zelda amiibod suletud versioonidena. Enne kui me sinna lähme, räägime siin ruttu ära. Legend of Zelda amiibod, need on nüüd siis enam jaalt on mingi 25 euri tükk suhteliselt nõutud asjad. Võibolla leiad odavamalt. Eestis on väga raske leida neid. See on kallima amiibo. See on mingi võib liikuda kuni 40 eurot tükk. See on nii-öelda üks asi Breath of the Wild mängust. Niukene imelik Glass Cool, milles on asi sees. Selle ma sain Martinilt. Aitäh sulle kingituseks. Aitäh. Ja siit me hakkame minema. Huvitavamad Zelda asjad. See on Nintendo 3DS konsool, nagu pealt on lugeda, 25th anniversary, 25. aastapäeva limited versioon konsoolist. See on avatud. Aga konsooli ei ole mitte kunagi tööle pandud, täiesti tutikas konsool siin sees. See on üks kõige huvitavatest asjadest, mis mul siin on. Nii, ja siin on Game Boy Advance SP. See on ka Legend of Zelda Limited Edition. Game Boy Advance SP on see siis sama asi nagu see hall siin, mida ma ennem näitasin. Ainult kuldne ja limiteeritud versioon. Seda tehti suht vähe ja sellel on suht krõbe hind. Hinnades peame ka rääkima, mul läheb kogu aeg meelest ära. Selle hind on siis mingi 400 eurot umbes, sellel väiksel junil koos karbiga. Hinnad võivad tõusta kuni 500 euroni. See on niimoodi, et väga nish turg ja seal niimoodi ei oska keegi küsida, aga nii palju maksad kui maksad. Ma sain selle konsooli... Süda ei seisma. Ma sain selle konsooli 150 euroga turuväärtus, ma eeldan, et umbes 300. Siin on mul GameCube versioon The Legend of Zeldast ja selle väärtus on mingi 150 eurot umbes. Siin on veel üks ekraanilapp. Ma tõstan selle eest ära. Võtame siit selle. See on Zelda Wind Wakeri nii-öelda siis Official Strategy Guide. Usute või mitte, vanad mängud olid rasked. Ja selle jaoks oli vaja special nii-öelda õpetusraamatut, et läbi teha mänge. Nii, selle turuväärtus 15 eurot. Siin taga on veel üks konsool, Wii U Zelda special versioon, ka Wind Wakeri oma. Arvake, millist Zeldat ma mänginud ei ole ühtegi korda. Täpselt nii, Wind Wakerit. Aga mul on kõige suurem kogu Wind Wakeri asju nagu. Siin on Legend of Zelda Breath of the Wildi nii-öelda limited edition. Selle turuväärtus on mingi 200 plus eurot. See Wind Wakeri konsool, see on ka mingi 250-300 saab selle eest. Mul on siin raamat üks special Legend of Zelda Art and Artifacts. See on niukene nii-öelda artbook nii-öelda Zelda asjadele väga, väga vinge. Olgu, selle osa vaatasime ära. Tuleme nüüd siia. Panen tuleb olema, muidu ei näe midagi, aga teil hakkab natukene särisema, nii et kannatage ära. Siit ülevalt alla hakkame minema, siin on nüüd mängud siis nii-öelda. Mul on siin vanaduse järjekorras enam vähem. Mul on siin kõige esimene Legend of Zelda, mis on tehtud NESile, Nintendo Entertainment Systemile. Selle väärtus umbes 100 eurot originaalkarbis. Mul on Zelda 2, 100 eurot. A Link to the Past, SNESile, 100 eurot. Ocarina of Time, umbes 50 eurot. Majora's Mask, 50 eurot. Minish Cap, 100 eurot. Link to the Past, ka kuni 100 eurot. Need on kõvad populaarsed Gameboy mängud. Siin on Nintendo mängud, need on mingi 25 eurot tükk umbes. Tururu, meil on siin Wind Waker HD. Ja meil on tavaline GameCube Wind Waker, jälle Wind Waker. See kummitab mind igal pool, ma ei ole mänginud neid. See on mingi 15 eurot, see on mingi 20 äkki. Meil on Collector's Edition Nintendo Switchile, Link's Awakeningule, mingi 100 eurot. Ma tahaks öelda, et täiesti tutikas, aga ma ei tea, kas see on täiesti tutikas. Vist peaks olema täiesti tutikas. Hyrule Warriors, Twilight Princessi Collector's Edition, selle väärtus on mingi 50, selle väärtus on mingi 80. Selle väärtus on kuni 100 eurot Majora's Mask Special Edition Skyward Sword koos puldiga. Ka 100 eurot umbes. Siin on meil Wind Wakeri
limited edition mäng. See on üks mu lemmik vägevamatest asjadest, mis mulle meeldib. See maksab mingi 150 eurot umbes. Ja siin on meil kõik Legend of Zelda amiibod, mis on tehtud üleüldse, mis eksisteerivad. Ma ei tea, Andri, kas sa kasutad seda shoti, aga ma igaks üks võtan üles sellise shoti. Ma ei ole kokku löönud seda tervet summat, mis mul Nintendo asjade peale on läinud, aga ma arvan vähemalt, Zelda asjade peale vabandust, aga ma arvan, et mul on Eestis kõige suurem Zelda kogu, nii-öelda siis official merch ja niisugused huvitavamaid asju, et mul on ikkagi tutikas 3DS-i konsool, mul on siin Game Boy Advance SP limiteeritud versioon, niisugused konsoolid, collector's editionid, amiibod, et ma arvan, et ma olen Eestis kõige suurema kollektsiooniga. Kui ei ole ja sa vaatad seda videot, anna mulle teada, ma tahan seda Zelda kollektsiooni näha. Kui sul on väiksem Zelda kollektsioon, sa võid sellest ka mulle pilti teha ja saata. See on ka vägev. Näe, siin on üks asi ära kadunud. Siin on ka üks Nintendo Switchi mäng, Collector's Edition, Trails of Cold Steel, umbes 100 eurot. Anyway, jah, väikselt kogume siin ja kui keegi ära ei arvanud, siis mulle täiega meeldib Legend of Zelda. Soovitab mängida Zelda mänge. Olge tublid, aitäh vaatamast, aitäh leveli kutidele, et aitsite mulle sellise võimaluse fleksida, nii-öelda siis. Ja tšau, teile kõigile ilus päeva jätku! Wahoo! It's a me, Mario, level 1st! Ma peeritsin, Andri, et sa teaksid.